tini metalni thamsisa salmari tang salo chini daily koptun ne mangpiliwo kaisa belai no khairokma sincha mangpili kasai phaika kokto mangkha simna hejamara di blog ni bising khopjak 13 tomakarik edisi village subaljing parao kaisa nukhungni khairokpung buma bufa nok nukhung koroi ni koktoma o sung saimankha o cherai khoroktam norok mangpiliwo nugui tongmani okra roton debroma kuchar chopon debroma kusu sopna debroma o cherai khoroktam no buma borok cherai phuru busarok no khiboi kubun jela bai khari thangkha yagulo bufa busa cherai khoroktam no samung tangui chari mangno sa khamya bewar bai choprok jagui busarok no naikol manjaliya 2014 bisio hayungno yakari thanya nangjakha afroni simi o cherai khoroktam rok aro waisa oro waisa bini yongni nogo waisa bini kakani nogo waisa hakino salkatina nangkha horkatina nangkha boni nok ganti maimui songmani nok rogo borok thunani nangjakha hake mang tabuk borok sikla soklaijak borok tabuk lachina rengkha kirina rengkha boibai taitei sajana rok lachijakha hakeno bini kaka doren deborma tini borokno khairokjagui bo pusimang torikha tini khairokjagui haste disi hapangni thane kisa chobacho sanjakha chikon mikon borokni bagui phano mansak norok nokrok phano tangai rijate hinai tei lukorong thane bo chobacho sanjakha belona hambai chini koktun daily koktun channel no dara bikram deborma tini prai 8 বছর কাহি থইমানি ইয়াগুলো 30/10/2014 দারা বিক্রম থইমানি ইয়াগুলো আনচেরক আংবাইন তরবাই চাবিন চেরক এরপরে খাই তাবক বং টংনাবো কোনো তাবক যে নিন তা বিক্রম মানে বিনি মানে বিহিগলে তো টং তাবক বিনি বিহিক তো থিয়াসানি ন বথঙ্কা দারা থিয়াসানি ন ব বিনচের বিনি বুসা বাই বিনি bihingno bin bihik bai bin busabai bini busaino kak thangka cerai puruno মানে চেরা পুরো খিবি কলংখা cerai puru khibi kalangkha erpore thuyasani dar thuyasani cherongno tui tongkha tui tongon pore khai darabo 30/10/2014 teja thui khib kalangkha abru cerai kelam thaka borok no kono tongno ni lo kurei erpore tongno bo kono ekta jaga kurei erpore angno tui torin kha tei ani boto cerai mangni to togo tane hunia khai borok no tui pusika pusmana jak lo khai dara ni je ration card no bo thuika hangkai no thuika hangkai no ingko khairikha darani mungoi ingko khairikha delete khairikha erpore ang taisa ration dealer no request khaikya naidi bole borokle bini ingko bin ma baba kuroi borok ta hoisoli thanani erpore bong ingko khairikha ration ingko khairikha erpore regani bamtino rega ro botawi ko makhlaya kam kasma khaya মানে জব কার্ড tanjak dilek khairikha erpore ang CPM ni je ko leader no sungka naidi borok to bin buka thuipano borok to khaisana nangani ngai borok khaisana nangani mas borok sautamo CPM leader rok sautamo bongni 18 বছর ungyaku borok 18 বছর ungkache borok rega ma khlainai ini thangi dilek khairikha tar borok ko rega bo kam kas khaima saya borok tabo baini aro waisa anoro waisa amdi khai bong no khukuri jaba borok amdi khai tongma tonglo jabai মানে তারসে কোন তো বড় টং নক করে taw thu khon to borok tongna ni kuno nok kuri মানে বড় কনি মানে বড় বহায় borok ko thak chalamang nei buri masa sala okran mung hangkai roton de borma ebrok ko jane hangkai sopon de borma ga buri ni hangkai sopna de borma borok tabo sopna jeta tak je bortoman sopna tongbo khai tabo ani ko baini buslabai matongikha hangkai tayo je kasarlobo ko tabo amtai no bai kasar tei matonikha hangkai oroton hangkai aro waisa ga ko ganti no ro tong jau nai di
bong tongnani kono ekta subida bo kore tongnani subida kaisa khairinan bagai ang chini edisi hapangno ang koijo ja nga je tabuk je nuk tongnai lukurong le tam ko khasar nai iko amdin ko kasano musugo ang je bong ni bagai jahate bo ekta line ব্যবস্থা khairi tun borok thamno kisa subana thun এরপরে তাই কোনো একটা ব্যবস্থা খাই নাং থুন কারণ তাঙ্গি হিন্দে বিন মা বকরে তাই বিন বাবু বকরে বড় যে কোনো একটা লাইন খাই খাই বাইকে চলে না অনেক জামানি nga tabuk je nuk tongnai lukurong tam ko khasar nai ইকো আমতিন কসানো মুসুঙ্গ তাবো ও যে তিনজন ন বরং ন যে কোনো একটা লাইন খাই খাই বংনি একটা লামা থাংনানি একটা লামানি পথ খাই খাই অনেক গাহাম নাই nga tabuk te edi je hapang khama katal le je hapang ni sini je MLA katal bon tam ko khasar nai 이거 다 암든 신 사르는 거 그사는 무슨 거 주디 다부 어서래 막 담는 버럭 진이 이제 니 이제 하방노 이제 진이 캔디데트노 어제 버럭 빈전은 파이 기사 비짓 খাই নাই ভাই অনেক হামজাকমান ককলাই nga takun mo 아니 뭐 뭔가 도렌데 버마 para kai 파라가 수불싱 포스트 오피스 가 수불싱 PS 가 시다이 모හන්포 nga boblong nan rok lai 승가 해자마라 아디 블록네 안다로 acha